Yes, hello, mga kasugbong. Kumusta kam? Kumusta iton bisi-bisihan? Super okupado naton nga mga my friend. Adi, 16 minutos na. Ano, super arisgado dida ha aton background, Kuya RV. Bisan gin-mute-mute in, sige la gihap it iya huringes. Balita, mga kasugbong, welcome ngadi ha aton pan-Biyernes, pan-Friday nga edisyon, Kasugbong ha Kahanginan. Iyay, Disyembre 19 na. Pira na la ka pag-islili, Pasko na. Sa 11 kadyan. Lima na gad la ngani, kay man iton ika-25, diri na man kita hit nangingislip. Kay bangin kita kaligbukan hiton aton Noche Buena. Oy, kumusta ngay-an an aton dida mga kasugbong nga nagmamata hin alaw para makapag-celebrate hiton misa, hit Misa de Aguinaldo. Dida man syudad han Borongan, damo nga mga chapel didi ha, ito nagdididringan hin pagmisa hin maagahon. So, pili na la kam dida hit pinakaharani ha iyo dapit. Bisan ngadto ha Katian, kanda Kuya Sami, may-ada misa. Ay, kumusta liwat an aton mga kasugbong nga mga parag-uma, nanhitanom na an iyo mga barukbok. Sana i-bless ini, dear God, dida man, ano, magpupudos. Kay nagpupupudos ngani, nagbububunok hin ura-ura, hin nagbababa hi pinanganganod an mga tanom, anugon iton gastos ngan hiton guol. Ngan ilabi na, kairunam nga diri mga issue, diri mga issue, daw la kuno defensive. An wara mga tanom, waray mga umhanan, na depende la hiton aton mga arisgaduhan nga mga kasugbong, nga mga rice farmers, balitaw san hi Gracian it nga iyo ginkakabisihan. O, bisan pa man tanan iton aton mga kasugbong, maano may dida iton aton maging kakasagipuhan. Ay, kumusta an aton ngay-an mga kasugbong dida hit mga business establishment? Masurong ba adton iyo paninda, ilabi na it nga mga ipanregalo? Speaking of mga ipanregalo, damo didi hiton Christmas Bazaar, didi naman hiton may Capitol Grounds. Tapos kun evening ka makadi, oy, mapupuol naman an iyo beautiful eyes kay ada hin giant Christmas tree. Tapos kun may-ada kam munar o di kaya e-payment, pa-GCash, GCash dyan. Ano pa it nga iba it dida? May PayPal, including ba? Pero an at binabati in GCash talaga an ira pasadawon. An aton dida mga entrepreneurs, pwede magbayad through e-payment. Anay, may ta kunta ha tiyan na guest of honor. Siguro busy-busyhan an aton kasugbong hi Kuya Joey Siswa, City Treasurer's Office. Kasi may-ada pa anunsyo adton ira buhatan. Ha pagsunod liwat ini hadton kamanduan ni Gobyerno National. O, may kasi balaudnon. May, di balaudnon. Is in law na hiya. May kalabutan hit paghatag hin WADA, ngada naman adton mga property, real property taxes naton. Siguro busy-busyhan ini nga aton my friend. Anyways, may man liwat good news tikang hadton ira buhatan. Ilabi na an aton tinimpaugan kanina nga sesyon. Pinakadto an amon nga mga arisgaduhan, beauty and brains, nga mga beauty ladies talaga yan. May-ada pa beauty nga sungitan it at kaluyo nga pamirik ba, pag-iisgan kita ni Landon. In pag-inukrayon ni naton it iya palalab nga papa nga pinalangga, favoritism ni Nanay Myrna. Ay, balita, wala kay hiton atan nagsha-share yun. Asya nit nga pinakikita dit nga picture. Ito pinili talaga hi Kuya RV han. Musa it dida nga staff ni Kuya Abit. Mabiha-bihan it nga aton my friend. It sadto naman nga picture, nag-audience liwat kanina an aton mga kasugbong han Borongan City Schools Division. Pangunguna ni SDS Superintendent Gorgonio Diaz. May-ada hira importante nga katuy-anan nga di naman ha Sangguniang Panglungsod yun. Adto nga nagtututrupad kanina, siya an aton sinisiring, yun, beauty and brains nga kaapi hiton, upod it hira ta mga financial manager hiton syudad han Borongan. May-ada hira iginpaangbit kanina nga good news ngada hadton mga kawani ni Mano Gobyerno. Partikular na han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Yun, maupay talaga it mga kangisi dida nga picture. Magod Kuya RV hin may good news. Patalinga iton ngisi, adto pa ngani na thumbs up. An dida naman iton hit secretariat iton SP. Yan hi iyo kasugbong, iyo Ate Katrina, Dra. Katrina Anacta, may-ada hat nga iginsasayod ngada han aton mga kasugbong han Borongan City Schools Division. Yan, nagtutupad naman an amon City Budget Officer nga hi Kuya Uyo, an City Information Office, it head it City Info. May kalabutan, iginsasayod adto nira ita pagdumara hit lokal nga pamunuan, it dalagan hiton partnership an LGU Borongan with Philippine Airlines. Hiton nga tulo na ka biyahe kada semana hit Philippine Airlines, didi naman Borongan City Airport. An nag-preside han nasabi nga sesyon, ika-25 nga sesyon hiton 7th SP, amo hi Kuya Ate Zen Dasa. Iya, di na hi Ate Jennifer yun. Nag-ano kaya it nga may didto ginhihiling. Yes. Nagtutubad at kanina. Natupad hi Kuya Pikoy kan Acting City Mayor, hi Kuya Eman Chusungko yun. May-ada niya didto pinanmimirmahan. Ano daw la kunit nga kan City Acting Mayor pinanmimirmahan. Ito, natupad na iya hi Kuya Pritch Bailon, oy. Yan, hi Kuya Melcho, may naman niya iginsasayod ngada han aton mga kasugbong han Borongan City Schools Division, ngan sugad man kanda hi Kuya Uyo and kan City Budget Officer, hi Ate Joyce, Attorney Joyce Caspe Oivico. Siguro next week na in nga good news ni Kuya Joey Siso, Licensing Officer 4, didi naman ha City Treasurer's Office. Anyways, ano, may pa man pasok hiton 22, an at balita kanina ni Tita Ruth, in 29. Ngan hiton, ngadto kanina an balita. Basta, tikang hit Lunes, taka it 30, may suspenso na, no, adton trabaho, iton 29, takan iton 30 in holiday na may tiya Rizal Day. Tapos, pagka, on, dida pa hiton 31 din, uno, kuan da man hiya, New Year na, 2026 na siya. Kan nga adlaw, 2026. So, hilabaoy, ano, next week, iton aton bakasyon. Pero diri kita upod, ano, Kuya RV? Wait, Christmas color talaga hi Kuya Fritz. Kuan kaya iton birthday leave kunta it ni Ate Georgette, ni Ate Georgette Labro. Garing kay kinahanglan man, dara hadton, nangaran hadton pagsiserbisyo publiko, kinahanglan talaga pumasok. So, para matalunoy an dalagan han mga good news para han mga kawani han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Nina aton it ig-share, dida la kam. Para han mga nagbo-birthday naton nga mga kapatid, yana nga adlaw han Biyernes, si Ate Mamang talaga naka-thumbs up. Magtitikang pa la an sesyon. Siring pa niya, "Take two, Ate Su," kay as in, naka-smile na hira. Adton good news na gin-share adton mga beautiful ladies nga financial managers han LGU Borongan, as in sureness na. Ano kuno it ate nga sureness? Unina, dida la kam. Anay, anay. May tada mga yana nagbo-birthday nga my friend didi ha City DILG, Borongan City DILG, Ate Sinsin. Sinsin, happy, happy birthday. Magkadungan ngay-an kami it birthday nga hi Ma'am Georgette. Yes, han aton mga kasugbo nga nagsasalin-urog it ira birthday yana nga adlaw han Biyernes, Disyembre 19, malipayon po nga pagsalin-urog hit iyo kumpleanyo. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagkuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Aton pa hinaot ngada han aton mga birthday celebrator, blessing pa more, tikang kan Lord God, ngan adi pa good news sa aton, han aton mga kasugbo ngadton DOST PAGASA. Nasiring hira, sana tuloy-tuloy in yana nga Pasko nga waray talaga mahurma nga low pressure area. As of 2 PM today, December 19, waray low pressure area nga ira namomonitor nga posible magin tropical cyclone. Pero yana, yana naman kuno ate, today. Ila na, kinadto kita hin, ano in, kinadto pa kita hadton iba nga mga website pa. Nasiring man didto nga medyo, ano in, magkaka-eksperyensya kita hin mga pagtarias. Yana nga evening. Kasi iton PAGASA, general kasi it iya forecast. Nakadto pa kita, nabisita da man kita hin mga website, mga radar da may it ira surok. Didi ha syudad han Borongan, maka-eksperyensya kita hin mga pagtarias. Sana it ira sunod nga pag-update. Apan maraon na it nga mga talagudsi nga amount of rainfall. Para diri uranan an aton pinalangga nga mga patata. Iginsisigid talaga it ira mga loved ones it pagsarite. Sige, yana man la it nga Pasko, kay aman hit Enero, pa bisan first week hit Enero, may-ada pa talaga hit nagka-caroling. Pero diri na Deo Gracias an ira ginkakanta. Yana man la it nga holiday season, mamimiss ta daw mait. It iba nga mga adlaw hiton tuig. Basta Disyembre, labi na pag-start hit 16. May-ada pa hiton first week hiton January, ngada hiton Three Kings. Sige hiton mga caroling. Sige, ano man daman, kun may naton kahiwadnan, diri man daman it mapaol it pag-share. Di ba, Kuya RV? Pinalangga ni Mother Myrna, musta iyo kag anak? Balita wa adi, nasiring hi PAGASA. Aton weather system nga nagtatarambayayong nagkakasarubong pagparaksot ba iton aton panahon sa nadiri naman. Balitaw as of 4 PM nga weather pa-update ha aton han PAGASA, ira igin-share dida hadton ira website, triple W World Wide Web, official website, syempre. Adi adton mga weather system, ada hi Tropical Convergence Zone, ITCZ. Siya daw gud ini hiya adton hiya. Nagtatarapo ini nga mga hanginan coming from didto ha southern nga northern hemisphere nga nagreresulta in hin mga arum, syempre, nagresulta hin mga pag-uuran. Hala, hain hiton apektado nga mga kalarakan, an hiniyuyungdan, sugad hadton Zamboanga Peninsula, Palawan, Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat, Soccsksargen. Oh, pero diri naman tanan ha Soccsksargen. Adi la Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat. Uy, laki pa didto Basilan. Maarum hira, dara han hinang ITCZ, salit makaka-eksperyensya hira hin patsara ka mga pag-uran, ngan hin pagdalugdug. Hala, hi kita, ano naman? Easterlies, Eastern Visayas, Central Visayas. Tapos, laki pa an Southern Luzon, partikular na ha Bicol Region, tapos sa Mindanao, ha Caraga, ngan didto pa, ay, Aurora ngan Quezon. So, didto man ha Luzon. Makaka-eksperyensya daw gud kita hin maarum nga kalarakan. Tapos ngan hin pag-uran, scattered rains. Iyay, sana diri in masidug PAGASA. Mahumay at mga patata. Batanes and Cagayan, maarum daman with rains. Tapos, dara hadto northeast monsoon, sugad man Ilocos Region and Cordillera Administrative Region. Northeast monsoon liwat o hanging amihan, asya iton apektado hini hira nga weather system. Pero diri gud hira sugad hin kamaarum with isolated light rain. So, mga pagtarias la ngani, panalagsa nga mga pagtarias. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Dara han ITCZ, pero mas mauran daw gud an kanina natin ginsabi, Zamboanga Peninsula, Palawan, Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat ngan Basilan. Mas mauran hira kaysa dandi naman han iba nga mga parte hiton Mindanao. Metro Manila and the rest of the country, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Dara han easterlies. Nagpapauran gad man hiya, pero diri sugad hit ITCZ. Siring pa ni PAGASA, adton easterlies, an mapaso in nga hangin nga nagtitikang naman ha Pacific Ocean. Magin ano pa man adton mga lugar nga makaka-eksperyensya hin masulog nga mga pag-uran, ginpapatagam hiton PAGASA iton posible mga hitabo nga mga pagbaha, mga pagtuno ha mga lugar nga prone ha nasabi nga mga peligro. Nga di naman kita hit pagtaga coastal water condition, iyay moderate to rough kita dinhi. Extreme northern Luzon, ngan hiton eastern sections hiton Luzon ngan Visayas. Kon gad la intawon, 2.1 to 3.1 0.4 meters. Yay, di kaya bonsai. So, ingat-ingat para an aton mga kasugbo nga magbiyabiyahe, magnanabigar ha kadagatan. Yay, asya gad ngay-an, Kuya RV, nga super hinkamahal iton fish kay makuya man ha kadagatan. Ginbabaluran da man it at hin mga wallet. So, miti-miti niya na it at pagsira. Kung madi man kita da man an karne, mahal da man. Balitaw para hadton maghahanda. Sige, uni na. Humanon ta la anay nga aton pagtaga weather forecast. Nasabi ta la it nga mahal nga presyo it mga igsurura kay mabalod ngani. Iya, ginhimakuri la da man it pangisda iton aton mga resgaduhan nga mga fisherfolk. Amihan man gud da man. The rest of the country, slight to moderate. Gawas la hadton extreme, Northern Luzon, eastern section hiton Luzon, ngan Visayas nga coastline. Asya in adton mabalod. An iba naman nga coastline hiton aton nasod, slight to moderate, 0.6 meter to 2.5 meters iton posible nga kahitas-on hit balod. Uy, speaking of Watose, ha, gindidiri it DOH it nga Watose, kay, di ba, kuan it hit kolor, Kuya RV, iba-iba hit kolor. Bang-it unina, pwede it mga igindidiri nga mga, ano ini, pyrotechnics. Sini nga pang fireworks hiton aton pagselebrar hit holiday season. Kasi nakakahilo kay in hiya, tapos mga kag-anak, mga tita, mga tito, kay it iya hin hitsura, sugad-sugad hit dulce. Maglisod in hiya, iba-iba it kolor. Unina, bang-it itimo hit aton mga patata, sanglit asya ini gindidiri niya. Kinahanglan ngay-an da man, Kuya RV, editin nga aton didi sonata. Adi naman adton temperatura. An maparan mga dungkuton dida. 23.7 to 30.7 degrees Celsius daw gud iton range hiton aton weather. Pero ay kala, basta udto da man, ilabi na hin nagpapakita an gilas si Mister Sun, malanit da man. So, ingat-ingat kita. Malanit da man it hasirak ni Haring Araw. Kareklamador! Uy, nasiring didi hi Ate Jennifer. Ate Sok, meron regalo sa mga bata. Kasi, oo, gad naman. Nag-Holy Holy Night nga, nagka-caroling it mga patata. Kon may naton kahiwadnan, di aton it hira papamaskuhon. Yes, so, gad naghahatag it ha aton blessing ni dear God para naton may-ada hi-share ngada hiton aton mga loved ones. Ito pa intawon hi Jennifer, nakaka-relate lugod hiya hiton essence hiton Pasko, kay iton Pasko danay para ha aton in parte lang dito, parte doon, tapos naniniring la kita hit nga tanan la naton pagkinabig, laki po din yan, ano, iton pag-share. Ano pa na san mga catechism aton natambungan, natimpaugan, han mutato pa kita, pakiana adto han sister. Ano ba iton Pasko? Hin-o ba adton regalo ni dear God? Masingit nga nagsiselebrar kita, syempre, baby Jesus. So, Pasko is sharing. Diri la pagkinabig. Pero ano man daw an kuno, in may-ada, o, basta it nga mga ligalaha, nga para naman ha aton talaga. Diri para kanan han iba. Kay masasamok hi world. Ta kay Pasko an aton mga kontra. Magrayag kita, maglipay kay Pasko na. Yana kay Pasko na, aton ipakita Pasko kalipay, lapisan mga Yes, may-ada pa kita 19 minutos antes an alas 5, ngan yana in December 19. Uy, nagtugma. Ngadi naman kita han mga good news kanina nga adton ikin-share adton mga beautiful ladies. But iton mga beauties and brains po iton hira. Kaparte hira hiton mga financial manager, hiton finance manager hiton LGU Borongan. An kanina ginpakita nga picture ni Kuya RV, nagtututrupad at didto an amon assistant city treasurer, hi Kuya, hi Ate Joy Abilia, nakahanbot nga nira, hi Attorney Joyce Caspi Oivico, attorney. Yaton amon city budget officer, an nakadi naman han rightmost side, hi Ate Georgette naman Labro. Kuan adto kunta niya birthday leave, pero an ngaran hiton pagseserbisyo. O, masok siya kay kinahanglan talaga adton iya presensya. Ira igin-share adton siya nin an assurance na tikang talaga an mga finance manager. So, an LGU Borongan, mahipapatuman nira adi an DBM issuance Budget Circular Number 2025-2. Adto nagtatalaan ini han guidelines at pag-grant and collective of the collective negotiation agreements in incentive para han yana nga tuig 2025. Yes, kay iton mga LGU, mga buhatan ni Mano Gobyerno, mahit nira sugad ha LGU Borongan, mahit nira Borongan City Employees Union. So, hira hiton it naniniguro, nakikipagsumpayan ha DBM, dinhi ha Region 8. Yun, naka-thumbs up talaga hi Ate Mamang. Maupay na niya kangisihan. Sunod na naton nga pag-picture kay sure nis nan ira mga good news. Kay ginhapihon na ini hadton aton mga kasugbong accounting office, pinaagi kan assistant accountant kan iyo Ate Joy. Sugad man kan Ma'am Joyce, ngan kan at niyo Ma'am Georgette. Nga adton LGU Borongan in magpapatuman ini hiya hadton DBM issuance Budget Circular Number 2025-2, adton guidelines an pagtaga CNA incentive para han fiscal year 2025. So, makarawat liwat hira hin 330,000 pesos adton mga kawani han LGU Borongan. Siyempre, credit liwat ini hadton taga Union, Borongan City Employees Union nga naniguro liwat. Nagpapagawas da may hit resolution iton DBM, paghatag hin go signal nga pupwede adton mga empleyado maka-receive. So, maximum hiya nga 30,000 pesos. So, an maxi amount, asya naman na mahihatag hadton mga empleyado han city government. Laki pa adton pagtaga service recognition incentive, base naman ini han Budget Circular Number 2025-23, o diri la po it han kanan LGU Borongan, tanan po it hiya nga mga kawani ni Mano Gobyerno, ngad hadton pagtaga sini collective negotiation agreement incentive. Adi naman nga pagtaga Budget Circular Number 2025-3. Ngani an aton damaynhan, aton presidente nagpagawas damayn hiya hin Administrative Order 39 series of 2025 para liwat hini nga pag-grant in service recognition incentive ngada naman hadton mga kawani ni Mano Gobyerno. Yun po, Kuya RV, nga ginihinimo ta dinhi, ginpapatituhat ni Kuya Buboy nga IPCR. Kuya, sa it hit mga requirement. And the tune of 20,000 pesos, yes, pero siring nga nagsangkay, ate, tiki na it anak iyay. Sige, and to follow naman adton ira PEI, o kadamo hin NCNI, SRI and PEI Productivity Enhancement Incentive. Base naman da maini hiton Circular Letter Number 2025-13. Sige. To follow liwat. Akon ipakita, Pasko kalipa. Balita nga mga kawani ni Mano Gobyerno, suklian na la liwat daman naton. Idin mga pahalipay ha aton, an aton gobyerno, hadton maupay liwat nga pagseserbisyo ngada hadton mga client. Hiton aton mga buhatan nga ginseserbisyohan hiton aton gobyerno. Ipinaagi ha hiton mga lingkod bayan. Ano ka mga lingkod bayan? Nalingkod? Mga service workers. Nagsiserbisyo publiko. Kakampante na. Damo kasi an nagawas nga mga hurub-hurub didi, hurub-hurub didto. Adton nagpiyo hadto kanina, nag-audience adton mga kaapi han finance, so, financial managers han LGU nga ma-receive han mga kawani han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nga nasabi nga mga insentibo. Salit, Kuya Chini, pwede ka manarit. Narit na la ka maliga, may ni Kuya Chini, ma-receive nga pamaskuhan. Samtang may-ada kita 12 minutos, iton nga mga ginahatag ha, nga mga insentibo may hit mga pagsurundan, mga guidelines, mga basihan, mga panubtuban, hiton paghatag han nasabi nga mga insentibo ngada hiton mga kawani ni mga gobyerno. Adi naman, pasaka naman kita. Waray it ipanahatag hin waray pasaka ni Mano Gobyerno. Waray it ipaawas. Mag-i-air la kaya yana, hin waray it umawas. Adi balita, may paanunsyo para ini ngada naton mga kasugbo nga mga entrepreneur, mga negosyante, adton mga valued taxpayer, hadton aton nasod, mga valued taxpayers. Asya an tawag ini ha ira iton aton mga kasugbo nga BIR. Balita, may-ada kam tax deadline. Ito man pa daman hadton Pasko, December 25. Adi, pahinumdom ha iyo, ini nga paanunsyo, tikang ini han aton mga kasugbo han Bureau of Internal Revenue, dinhi naman ha Revenue District Office 86, tikang han buhatan Office of the Revenue District Officer, han buhatan ni Attorney Vicente Tade. Nagpirma hini nga paanunsyo hi Ma'am Catalina Torla, iton aton Assistant Revenue District Officer. May kalabutan ini hiton pagtaga tax deadline, hitumong han Kapaskuhan, December 25. So, adton iyo hini pagtuman hini nga iyo mga obligasyon, indi da na hiton next working day. Para ini hadton submission hadton iyo quarterly summary list of sales o di kaya purchases, kon nag-i-import liwat, importations by VAT registered taxpayers para hadton fiscal quarter ending November 30. Sugad man han e-filing and filing, e-payment and payment of BIR Form 2550Q, Quarterly Value Added Tax Return, eFPS, and non-eFPS filers para liwat han fiscal quarter, November 30, 2025. So, next working day, kalawan naton iton aton kalendaryo, Thursday, in pula month, kay Pasko, December 25, may-ada ba trabaho ko RV hiton 26, so ada na kam pagbayad babayad iton masunod nga working day. Kun pagsusunod hadton mga obligasyon kasumpay hini. May-ada man kami hit mga kabaraydan. E-filing and filing liwat hadton and e-payment or payment hadton iyo BIR form. May pagkadamo, take note. Asya na sinisiring naton, my friend. Diri la just ita pagninegosyo. Damo ita mga obligasyon nga ginatutuman, sugad hini nga mga pagtaga tax deadline nga kinahanglan diri maliligbukan para malikyan iton mga plaso, mga surcharges, ngadto nagpakaakibat hin nga mga penalties once diri matuman han igintasar nga panahon. BIR Form 2551Q para han first quarter, November 30, 2025. So, next working day na. Masunod nga working day iton December 25, iton iyo pagtuman hini nga iyo mga obligasyon ha BIR. Yes, kay bisan pa man ngani iton aton mga kasugbong ita na-join hit nga Christmas Bazaar, may liwat hira mga talagudsi nga binabaydan. May special permit. Sobra da may hin 2,000 pesos kaya adton an suma total adton ira mga ginasto para maka-join hira. Didi na gindudumara an Christmas Bazaar, didi naman ha Capitol Grounds. An mga taga-syudad han Borongan, sini kay nag-partner, ano, an BP, an LGU Borongan with BPLO Business Permit and Licensing Office. So, didi hira pag-settle hadton ira mga kabaraydan, LGU Borongan via BPLO. Pero siring pa, an aton kasugbong entrepreneur, batid maghimo hin mga handicraft, ate, we are risk takers, sugad naman. Masurong man daman an iya paninda, ano man, nakakuhida, big check, ate. Pinunta kon maaludnong daman iton panahon kay han Pasko hatilang, han magsaud na maatira hadton ira mga handicraft, an ira mga produkto. Diri la handicraft, lakip han mga kirikisit-timo. Adto lugod, waray hat nira mga binaydan kasi kanan pag-promote at hadton. Bisan daman ini dida Christmas Bazaar, lakip daman iton hit promotion, pag-undong hiton mga local produce hiton aton mga local entrepreneur. Pero dida Christmas Bazaar, dida Capitol Grounds, diri na la it limitado nga hadton ira talaga ginhimo nga mga produkto. May pa hit nira daman pinangumpra nga mga produkto nga ira daman dida iginsasaud. Pero haros talaga ira mga hinimuan. Andyan si Hook Up, Joanna Hana Alvarez, an mga ginansilyo nga mga produkto. Tapos may liwat naton dida bagyats nga magtiayon, mga handicrafts daman, nga mga bling-bling. Uy, ate, tarot makapasyada ngani, damo didto ani ma-appreciate, ate. Kay like you, mga artist daman, bisan la an ira mga kombinasyon nga mga ira adorno, pa-bling-bling dyan, mga necklace, sab-it. Pero an maupay kay, ano ini, marakes daman adton presyo. Tapos maupay pa talaga adton ira kahimo. Kon feel naman niyo, syempre, kon namamasyada, magutom daman it hiya Kuya RV. Ilabi na kuno ate nga magutom, in waray munar. Sandrenggan, may gadyapit. May daman didto magrasa nga mga ititimo. Hinimuan, mo pa ini, naobserbaran naton, Kuya RV. Didi it mga nagsasaud, kasagaran na na-join mga bagets. Didi it nga naghihimo hin magrasa nga mga cake. Sugad na maim ka bagets. Presentation pa la hita ira produce. So, teki daman, may-ada nira didto tablet. Diri an tablet ha nga tinutumar, adi nga gadget. Dida it makikita, dida it screen, adton ira mga produkto. Imo la isa-swipe kon ano an imo karuyag with ada na dida an screen kon tagpira an presyo. And then, pwede ka daman magbayad, ipinaagi han e-payment. Para diri mabug-at hin magdadara ka hin sa kaban, kaysa magdara ka hin sa kabanis nga budlar. Ugaring la an sugad kan Ate Sok nga naghihinay-hinay na daw mahit na ma-sugar nga food, hanggang tingin na lang po tayo. Pero as in, magrasa talaga, Kuya RV. Pagpasyada naton, antes pa man pag-lighting, in wara pa hat didto mga beverages, siring nira Ate papadisan inam han masunod nga adlaw, may-ada na, maghimo na daman hira hin coffee, ngan iba pa nga mga beverages. Pantulak hadton marasa nga cake. Karan-on. Makapasyada daw nga hawkit. Hoy, adi, Gloria Katumbas Antipolo. Merry Christmas. Where are you, Gloria? Hoy, ngada ka yan kan Nanay Riming. Yan, ka mangay-an. Narisa, sige. Mapwede man kay nabakasyon ka nganhi. Ikaw nga Northern Samar. Mother Riming, happy, happy birthday. Pasayloon ta kay Pasko an aton mga kontra. Magrayag kita. Uy, Doktora PG, so kampante ka na siya na. Kay ginpiho na an mga beautiful ladies adton mga financial managers an LGU Borongan. So, patalingan na naman it iya ngisian na. Sige. Taga Kaliwag, Llorente po. Musta you? Dida Kaliwag, Llorente. Maglibay kita, magraya kay Pasko na. Kay Pasko na, ibutang sa aton hunahuna. Iglabog an kabidok, pati na an uba-uba. Waray man makukuha, magmukmok ka sa eskina. Ipakita sa kadam-an an problema, kayang-kaya. Ngatanan nga butang sa kalibutan, may-ada sin solusyon. Diri angay mahulop, basta buhi may paglaom. Mayaman o pobre, may pagsubok nga aabaton. Yana kay Pasko na, an kalipay ipadayon. Unta kada adlaw Pasko, kada Yay, para han manararit, kasingko pag-update nga haw, din isa nga website. No, bisan PAGASA nasiring makaka-experience kita hin scattered rains. Sa pa nga aton BFF, nasiring nga chance of rain is 100%. So, ingat-ingat adton mga mananarit. May posible daw, yana nga evening, sara mabawas in nga paabiso. Basta makaka-eksperyensya kita hin mga pag-uran. Sige-sige la nga sana mga pagtarias la in. Aton duman nababantayan, sana maka-post liwat hin agapan naton mga kasugbong. Didi naman ha Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, may liwat hira hit na aton pa-info. Kada alas 5 hit aga, alas 5 hit kulop. Iton magigin kamutangan hiton aton panahon as to the amount of rain, hiton temperatura. Kuan ini hiya, NSync in nga datos, courtesy nga automated weather system, NSync in hiton DOST PAGASA. Ano, nagtuturuno po it hiya. So, pwede naman kamo hit kumulaw, dida naman hit ipo-post hiton aton mga kasugbong han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kon nakita kamo hit nga antenna didto hit igbaw, kuan it hiya, pagtaga weather system yan, AWTS. Kuan pa naman didto ita pagtatantya it amount of rainfall, binarangayoy po it ginpapagawas nga datos. Sa bisan mga bata, ipaabat pag-iuma, an pagkamurusa. Hala, sige an mananarit, ha? Pagdara na la kam, pagsadok na la kam, pagpinunyos. Sana mag-change in, kay ira man nga aton gintatamdan nga website, haros da man kada every 3 hours, ira da man gina-update it ira gin-share nga pagtaga amount of rainfall. Makikita mo sa plaza, may Dana may kasunod nira pag-update ini ibanan iton amount of rainfall. Pero tikang kanina an aton hin pag-inalin susunod, as in may talaga mga talugudsying nga mga pag-uran. Sana diri in mga masilog. Matag masisanta, yana kay Pasko na, maglipay na kita. Sige, maghinay-hinay kita hin pagsalibadsyo. It's 5:01. Damo na la nga tantyo. Siguro dida hita Lunes. Naton makakausay hi Kuya Joey kasi busy-busyhan talaga yana ita ira opisina dinhi naman ha City Treasurer's Office. May ito na pa-good news an LGU Borongan na pagsunod liwat hadin pagtaga tax relief naton iton may mga naton nakiki-join pa kita may mga real property tax, ilabi naton may mga kamurusuhan. Kun ano ini, hay ita aton papag-iistoryahon. Bangin pa, nag-istorya din ngan kami hin beforehand, pero bangin kita sumimplang. Mahurok lugod kam, mismo hi Kuya Joey, iton aton hin papag-iistoryahon. Sana hiton Lunes, diri niya sugad hin kasagipo. Diri la ini dinhi ha aton kay nationwide po it hiya. At hala, damo na la nga salamat ha nag-join ha live streaming kasi kwati kita la nga duha Kuya RV. Im Nanay Mirna, Kuya RV nan mamati it permi. Wara la siguro anda yana load ni Mother Mirna. Yes, pagraya kita kay aton igseselebrar an paghatag ha aton ni Dear God, an iyo pinakapresyoso nga regalo ha kalibutan nga dihadton katawhan, hi Baby Jesus. 20,000 and 20 and 25,000 years ago. Ngaran po hit bug-os nga DYS family, an amon SM, kan Tita Ruth nga nagpapalangga ha am. Ate Kalilino. Labi na hiya hin may ginsisend nga something. Ya, danay pati pasiun. Yay! Siyempre, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, nga nag-vacay didto naman Southern Leyte. Musta iyo, Kuya? Ngan siyempre, an aton didi super taking engineer, iyo Kuya RV. Uy, kan namesake niya, iton aton daman bagets nga gobernador, hi Governor, iyo Kuya RV Evardone. Wala, ay, ay, it ka namesake ni Kuya RV, Engineer RV Dadios. Pero magbabalita anay kita han news update. Pagtaga good news in, han pagpalangga ini, Mano Gobyerno, ngada han aton mga senior C nga mga octogenarians, adto nag-iedad hin 80 ngan 85 anyos. Diri kuno upod ate an 81, 82, 83, 84, 80, 85. Tapos, 90, 95. Adi ini hin detalye. Diri la naman in syudad han Borongan, diri la Eastern Samar, pero nationwide po ini hiya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maabot hin 174 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad han Borongan makakabenepisyo han gindudumara nga pagduhol hin cash gift tikang han gobyerno nasyonal nga ginbubuhat ha Borongan City People's Center ha Barangay Sungko, Disyembre 18 ngada 19. An nasabi nga octogenarians in nag-iedad hin 80 years old ngan 85 years old ug nonagenarians nga nag-iedad hin 90 anyos ngan 95 anyos in nakarawat hin kantidad 10,000 pesos nga cash gift. Nagpahayag hin pagkalipay kadugangan han pagpapasalamat ha gobyerno nasyonal hi Acting City Mayor Emmanuel Chusungco ha iya mensahe durante an nasabing awarding of cash gift to Filipino octogenarians and nonagenarians sa syudad. Tuo pa kan Acting City Mayor Chusungco, maupay nga oportunidad nga ginpapaangbit han gobyerno nga bisan diri pa centenarian an senior citizen o nag-iedad hin 100 years old, in gintatagan na hin 10,000 pesos nga pahalipay. Sanglit gin-ura pa niya an nasabi nga octogenarians ug nonagenarians centenarians nga mag-enjoy agod makakarawat pa hin mga pahimudlay ha tidaraon nga mga adlaw. Ini na an ikalima nga higayon nga nagduhol an gobyerno nasyonal han nasabi nga cash gift, kun diin ha kabug-osan maabot na hin 405 nga ihap hin octogenarians ug nonagenarians sa syudad an nakakabenepisyo hini nga ayuda pinansyal tikang han Marso han yana nga tuig 2025, tikang han igpatuman an Expanded Centenarian Act o Republic Act Number 11982. Hini nga cash gift distribution nagbibinuligay an National Commission of Senior Citizens, NCSC, Regional Office 8, nga ginrepresentaran ni Mr. Ian Pinanggay, Project Development Officer 1 han Program Planning and Operation Division, City Social Welfare and Development Office, Office of Senior Citizens Affairs sa OSCA Syudad, Federation of Senior Citizens sa Borongan, ug presidente hit Barangay Senior Citizens Association. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas.